Добрый день. У чым асаблівасці сёлетніх прэзідэнцкіх выбараў ва ўкраіне? Як кандыдаты ці кандыдаткі абяцаюць спыніць вайну ці перамагчы ў ёй? Каму жадаюць перамогі на выбарах Лукашенко і Пуцін? Гэта мы абмяркуем з калегамі. Аглядальніца Украінскай службы свабоды Наталка Чурыкова. Добрый день. Мой калега Юрий Дракахруст. А на відэосувязі з Менску Валер Карбалевич. Таксама ў сённяшняй праграме. Голос народу. За кого бы вы проголосовали на выборах во Украине? А пытание у Менску и Москве. Наверное, лучше всех этот юморист. За действующего. Голос свободы. По-беларуску з Вінцуком Вячоркам. Відэонарысы пра нашу мову, як ёсць і як быць павінна. Тэма выпуску «Што беларусы думаюць пра беларускую и российскую мовы». Мне, например, трудно представить высшую математику на белорусском языке. І увогуле я ні одного не бачила, который размаўляе па-расейску. Мінімум, максімум трасянка. Ва ўкраіне прайшоў першы этап кампаніі прэзідэнцкіх выбараў. Скончылася вылучэнне кандыдатаў. І колькасць ахвотных узначаліць украінскую дзяржаву рэкордная за всю гісторыю незалежнасці Украіны. Амаль 90 чалавек. У суботу будзе дакладна ў дзень выхаду нашай перадачы вядома, хто будзе зарэгістраваны. Калегі, на якія адметнасці сёлетніх выбараў вы найперш бы звярнулі ўвагу, Наталка? Ці вибори цього року – це вибори, які відбуваються на 5-й рік війни з Росією. І якщо порівнювати їх з минулими виборами, то тут, звичайно, набагато більша кількість, не лише кількість кандидатів, але також немає цієї згуртованості суспільства, яка була в 2014 році, коли вперше в історії України президент отримав більшість голосів уже у першому турі виборів. Тоді майже 55% голосів отримав Петро Порошенко. І тоді дійсно суспільство було згуртовано, але тоді ж і перший раз в історії України не брали участі у виборах Крим і окуповані території Донбасу. А, Валер, на які ще адметності ви б звернули увагу? Акрамя таго, што сапраўды Украіна жыве ў стане вайны з Расіяй, што аддзелены Крым і Донбас, я б звярнуў увагу яшчэ на тое, што, можа, упершыню на украінскіх выбарах няма такога жорсткага падзелу на ўсход і захад, як гэта было раней. Можа, ён і ёсць, але трохі змікшыраваны. Потому что вось гэтая вайна з Расіяй, яна фактычна стварыла украінскую нацыю, мабілізавала украінскі соцыум. І яшчэ адна асаблівасць, на якую я звярнуў бы ўвагу, гэта моцная страта даверу украінскага грамадства да палітычных інстытутаў і да існай палітычнай эліты. Звярніце ўвагу, які нізкі рэйтынг у вядучых палітыкаў, якія з'яўляюцца асноўнымі прэтэндэнтамі на пасаду прэзідэнта. Здаецца, ніколі раней ва ўкраінскай гісторыі падчас выбарчай кампаніі рэйтынгі асноўных кандыдатаў не былі такімі нізкімі. Юра, што яшчэ ўпершыню на гэтых прэзідэнцкіх выбарах ва ўкраіне? Я сапраўды хацеў падтрымаць калег, можа, крыху, як бы мовіць іншымі словамі, са спасылкай на вядомага украінскага сацыолога Владзіміра Паніотта. І ён сапраўды казаў пра тое, што за 2-3 месяцы да выбараў з 91-го году як бы лідар гонкі меў 30-40%. Калі быў там Кравчук супраць Чарнавіла, Ющенко супраць Януковіча, за пару месяцаў ужо было як бы выразна бачна, хто з кім, і большая частка грамадства вызначылася. Але і його конкурент. Да. Зараз, па-першае, няма пары, такой выразнай пары. А па-другое, нават па самых, так бы мовіць, свежых апытаннях у Зеленскага менш, чым за 2 месяцы, фактычна толькі 20-23%. Это сапраўды азначае, і падзенне давера, а з іншага боку, што выбары нясуць нечаканасці, таму што значная частка, можа, нават большая частка, яшчэ не вызначылася. І дзейны прэзідэнт удзельнічае ў выбарах. Давайте паглядзім, як частка украінскага естэблішменту павітала вылучэнне Петра Порошенкі. Вся ця стратегія, дорога, яку ми вибрали під час Майдану, Євромайдану, Революції Гідності,
Це правильна дорога, це стратегія, це якою треба йти. Безвізовий режим, угода з асоціацією, з Європейським Союзом і духовна незалежність у вигляді Томаса – це якраз ті речі глобальні, які зробили вибір України. І я переконаний, що зробили шлях України в Європу безповоротним однозначно. Не боягуз, який не просить у Росії миру, бо Росія має дати нам мир. Росія напала на нас, і вона може давати мир. А наші всі 30 президентів, які йдуть тепер на вибори, це все прохачі миру. Шановні пані та панове, президент України Петро Порошенко. Вось у гэтай зале на сцяне было напісана таксама, што альбо Парашенко, альбо Путін. Талка хацела запытацца, вот сярод тых, хто вот уже заявіў пра свой удзел у выбарах, сваё жаданне удзельнічаць выбараў, чым адрозніваецца стаўленне да вайны, бо натуральна скончыць яе, перамагчы вайне хочуць усе. Ніхто не збіраецца аддаваць Донбас. Чим все ж відрізняється? Способами, якими вони збираються вести наступну політику з Володимиром Путіним. Тому що президент Порошенко, пообіцявши в 2014 році, що війна закінчиться навіть не за кілька місяців, а за кілька годин, потім був змушений вибачатися за свої такі завищені очікування, які він сформував у людей. Тепер він говорить про те, що це буде тривати досить довго, про те, що Україні потрібно думати про те, щоб вступати до Європейського Союзу і НАТО. І от якраз український парламент проголосував за зміни до Конституції, які будуть внесені для того, щоб уможливити цей вступ до НАТО. Його опоненти також говорять про те, що Україні потрібно відновлювати територіальну цілісність, про те, що потрібно вигравати війну. Єдине, що вони говорять про це, про те, що потрібно досягати якогось компромісу. Наприклад, Володимир Зеленський, про якого ми сьогодні вже згадували, він говорить про те, що такий компроміс з Путіним можна знайти. Про те, як би мав виглядати цей компроміс, Володимир Путін говорив ще від самого початку, тобто потрібно забути про існування Криму як української території, потрібно відмовитися від зовнішньої політики незалежної і стати федеральною державою, де Донбас може визначити напрямок зовнішньої політики України. Юлія Тимошенко також говорить про необхідність миру, але вона підтримує шлях до НАТО. І який пошук компромісу вона буде шукати? Вона говорила про те, що потрібно використовувати Будапештський меморандум. Тобто це той документ, на підставі якого Україна відмовилася від свого ядерного потенціалу. Але про те, що цей меморандум не працює, стало зрозуміло вже в перші місяці війни. Юра, ну от за кого Олександр Лукашенко на гэтых выбарах? Звычайна ён за дзейнага кіраўніка. От хто выгодны для Александра Лукашенко на чале украінскай дзяржавы? Я думаю, что да. Той самый отказ. Ён бы отдал перавагу Порошенку. Отдал Порошенко по двух причинах. По-першае, што ён человек сапраўды консервативный. Хто такі Петр Алексеевич, ён ведае. У іх склаліся асабістыя добрыя адносіны. Они склаліся як бы такія структурна, то есть між дзяржавамі, між эканомікамі. І таму для яго Порошенко прагназуемая. Все астатнія ў меншай ступені. Зеленскі ввогуле, як бы мовіць, кот в мяху. Тимошенко меншы кот в мяху, але яна вельмі моцны чалавек, вельмі жорсткі чалавек. І я бы яшчэ адзін момант у яго матывацыі сказаў, які можа не столькі звязаны з Порошенком, парадокс адносінаў паміж трохкутніку Менск, Кіев, Москва. Чым горш стасункі паміж Кіевам і Москвой, тым лепш Лукашенку. І это як бы практыка. З кім у Лукашэнкі былі самыя цудоўныя адносіны? З Ющенком. З кім былі вельмі кепскія насамрэч? З Януковічем. Все повторяется. Вот мы згадали уже про Юлію Тимошенко. Яна удзельнічае ў прэзідэнцкіх выбарах трэці раз. Лідарка палітычнага руху «Бацькаўшчына», была і прэм'ер-міністрка, адна з лідарак аранжавай рэвалюцыі. Давайте паглядзім яе выступ. Сьогодні я з усією відповідальністю заявляю, Україна повністю вичерпала весь історичний запас страждань, лихоліття та невдачі.
І від сьогодні ми розпочинаємо зовсім нову епоху. Епоху успіху, щастя, процвітання, всього найкращого, що може бути в нашому житті. Сьогодні ми з вами починаємо поступ України до справжньої, потужної величі. Велика країна – це моя мета, від якої я не відступлю ані на крок. І я знаю, що і ви не відступите. Саме тому я балотуюся сьогодні в президенти. Бо це наша спільна мета, спільне наше завдання. Наталка, ну вот у 2014 году эксперты мерковали, что вот яе параза Порошенко, все, яна больше не вернется в политику, и яна вот этой годы не отыгрывала первые роли в украинской политике. Но тем не менш, рейтинги яе достатково высокие теперь. За кошт чого? Чому? Ну, рейтинги її не сильно відрізняються насправді від 2014 року. Лише тоді єдиний кандидат, якого тоді обрало українське суспільство, мав набагато більший рейтинг, який дозволив йому перемогти вже в першому турі. Що тоді Тимошенко мала, її результат був 13%, що нині цей результат поки що опитувань не сильно відрізняється. Вона є досвідчений політик, вона вже третій раз обіцяє українцям світле майбутнє. І є дуже велика кількість людей, яким це світле майбутнє дійсно виглядає таким, як вона його змальовує, і які би хотіли в це вірити. Вони вірять в те, що можна зменшити в 2 рази ціну на газ, про те, що можна підняти зарплати за кілька років до рівня Польщі. Але вона не говорить про те, як вона збирається реформувати економіку. Вона не говорить про те, що потрібно буде далі співпрацювати з Міжнародним валютним фондом, оскільки Україна не має власних коштів на ці реформи. І, власне, це виборці її і не хочуть чути. За кого би ви проголосували на виборах в Україні? З таким питанням ми звернулися до Мінакова на Менській вулиці. Кроме Порошенко, мы как бы не контролируем процесс выборов, поэтому, а украинцам все равно решать, а не нам, кого они выберут. Поэтому, если мозги включат, да, то, может быть, все обойдется. Так что мы только хотим, чтобы у них тоже все было хорошо. Ну, за Порошенко точно бы не голосовал бы. Ну, не знаю. Наверное, лучше всех этот юморист Владимир этот. Зеленский. Зеленский, да. А чему я лучше? Ну, как вам сказать, понимаете, все остальные, которые как бы, которые, во всяком случае, у нас показывают, уже себя настолько скомпрометировали, что как бы то, что они говорят, им уже не веришь. Не чули про кандидата в Україні, не цікавилися. Порошенко и это как и... Тимошенко? Тимошенко, да. Вот. Они, конечно, будут драться, но они помирятся, в конце концов, поделят и все. Вот это они. Остальные там ни одного кандидата нет. Задействуючого. Подобається його політика? Нормально. Я, по-перше, супротив того, що роблять московці в Україні. Тому що нельга много людей забивати, а особливо братов. Це увогуле ніякі рамки не лізе. Ну, а на конт симпатії, бачите, олігархія – це проблема наша. У мене симпатії до Борислава Берези є, але я не ведаю, чи він зареєструвався. І він, такий справжній, по-моєму, харизма у нього є. Проходний кандидат. Старая обойма Тимошенко, у мене недовір до її є великий. І олігарх, я сказав. Ну, а Петро Порошенко, він свою справу зробив, як мог, я думаю. Пора відкланятися. Ну, а ось як адказалі москвічі на питання, кому з кандидатів у президенти України яны симпатизують найбільше. Вы знаете, я вот как раз сегодня смотрела интервью или в новостях Жванецкий за Зеленского, и я как бы тоже Жванецкому доверяю, поэтому отвечаю так. Но, честно говоря, это, конечно, несерьезно, я не интересуюсь, к сожалению, положением на Украине никак. Двоих знаю, третьего артиста не знаю. Не симпатизирую, потому что я человек, который к политике негативно относится, вот и все. Что могу сказать про Тимошенко, Порошенко? По телевизору вроде все ясно сказано. Если все это неправда, значит, тогда больше ничего не буду сказать. Артист, однозначно. Я за искусство, я за
Я вообще человек творческий, я звезда будущая, поэтому, естественно, я за артиста. Трудно сказать. Не нынешний президент, который выдвигается, но она какой-то может вести диалог, вот, по крайней мере. Когда она была премьер-министром, или кем она была, да, вот. Она вела какой-то диалог с нашим президентом. Может быть. А если диалог, это уже решение каких-то проблем. А если не вести диалог, как даже нынешний президент Украины, то это одна только конфронтация, будем говорить. Если у них там цирк, то пусть артисты будут. Я думаю, что у Зеленского, наверное, больше шансов. По крайней мере, он, я думаю, будет стремиться к перемирию с Россией. Это внутреннее дело Украины, поэтому что нам решать, кто нам симпатичен? Они сами решат, какой у них будет президент. Это их внутреннее дело. Я считаю, что ни один кандидат не достоин быть президентом Украины. Украина заслуживает более достойных. Победит Юля. Тем более, что, я понимаю, бардак останется. Но есть тенденция, у Юли слишком завязан бизнес с Россией. Поэтому у нас чуть-чуть начнется сближение. Правильно говорит наш профессор истории Андрей Фурсов. Современная политика – это шоу-бизнес. Отсюда Зеленский. Давайте Пугачеву избирать. Обхохочемся. Мы переносимся в Минск. Валер, ясно, не просто вымирать громадскую реакцию на суседские выборы. Но такие все ж ваши ураження. Ті білоруси зайздросяць українцям, тому що у їх такі цікаві, змістовні вибори, і на їх саме головне, сапраўды лічаць галасы. Бачыце, беларусы жывуць зусім у іншай рэальнасці. За апошнія чвэрць стагоддзя, калі ва ўладзе ў Беларусі Лукашэнкі, шмат у якіх краінах прайшлі цікавыя выбары, скандальныя выбары, якія прыцягвалі ўвагу, у тым ліку ў суседзяў. Але яны неяк мала ўплываюць на беларускае грамадства, на беларускую свядомасць. І ў той жа ўкраіне таксама за гэты час было шмат выбараў, там ужо былі дзве рэвалюцыі. Але неяк яны слаба ўплывалі на беларускае грамадства. Хіба што апошні Майдан і гэтая вайна з Расіяй моцна траўмавалі беларускае грамадства, і хіба што толькі адзін Лукашенко ад усяго гэтага выйграў, які вельмі добра згуляў на гэтым страху беларусаў ад таго, што адбываецца ва ўкраіне. Тут, бачыце, праблема ў тым, што беларусы глядзяць на украінскія выбары у асноўным вачыма расійскіх тэлеканалаў. То бок асноўную інфармацыю пра сітуацыю ў краіне беларусы атрымоўваюць з расійскіх тэлеканалаў. А расійскія тэлеканалы, зразумела, бэсцяць ўсё, што там адбываецца. І таму і расійскія, і, дарэчы, беларускія тэлеканалы афіцыйныя паказваюць у асноўным негатыўныя моманты гэтых выбараў. Што бачыце, там некі цырк ператварылі сур'ёзную справу, што галоўны кандыдат гэта комік, гэта артист. І ўвогуле, калі беларускія тэлеканалы паказваюць Украіну, то часцей за ўсё паказваюць, скажам, нешта дрэннае, скажам, як у Верхоўнай Радзе там б'юцца дэпутаты паміж сабой. Маўляў, галоўны высновак. Бачыце, да чаго прывяла дэмакратыя. Таму беларуская стабільнасць лепш. Примерно такие установки дают державные меды. Дякую, Валерий. Давайте поговорим про яшчэ аднаго фаварыта на гэтых выбарах, артыста, арт-менеджера Владимира Зеленскага, які сваю выбарчую кампанію распачаў за некалькі хвілінаў да Новага году, абвясціўшы, што ідзе на выбары. Добрый вечер, друзья. Совсем скоро мы встретим Новый год и продолжим вечерний квартал. А пока у меня есть небольшой перерыв, я решил с вами поговорить откровенно, как Владимир Зеленський. Мене давно усі запитують, ідеш, не ідеш. Знаєте, на відміну від наших великих політиків, я не хотів вам марно обіцяти. І зараз, за декілька хвилин до Нового року, я вам дещо пообіцяю і одразу виконую. Дорогі українці, я обіцяю вам піти в президенти України. І одразу виконую. Я іду в президенти України. Давайте зробимо це разом. Наталка, Зеленскі раней не ўдзельнічаў у палітыцы,
можна паглядзець кіно «Слуга народу», як бы яго бліскучая роля выкананая новага прэзідэнта, які не падобны на ўсіх ранейшых. Як яго ўспрымаюць ва ўкраіне? Як артыста ці ўсё ж як палітычнага лідара? Бо бывалі артысты прэзідэнтамі, добрымі, Рональд Рэйган быў артыстам. От як успрымаюць Зеленскага в Україні? Ці паралелі дійсно в Україні проводять, але говорять також і про те, що зараз до політики йдуть шоумени більше, такі як італійський лідер партії «П'ять зірок» Бепе Гріло. Я думаю, що насправді, як це не парадоксально може звучати, але Володимир Зеленський є продуктом Майдану, є продуктом Революції Гідності, яка сформувала запит на нові обличчя. Цей запит не був виконаний в зв'язку з тим, що почалася війна. І потрібно було обирати такого лідера, який зможе протистояти Росії у цій війні. І зараз цей запит нікуди не подівся. Цей лідер, від якого чекали, від якого були величезні завищені очікування, звичайно, їх не зміг реалізувати з багатьох дуже причин. Одна з них, що він був все ж таки лідером ще старої формації, старої української політичної еліти. І тепер оце попит на нове обличчя, на щось незвичайне, на людину, яка не пов'язана з старими політиками. Він про це говорить прямо, що і це сприймається як позитив, що в нього немає політичного досвіду, але як людина без політичного досвіду дістане от таку країну в такому стані, в якому вона зараз. Тут його виборці про це намагаються не замислюватися. І тут Україні потрібна вже не революція гідності, а революція відповідальності. Ну, може, я, Юра, крыху незвычайнае пытанне задам, но вот у 94-м годзе таксама Александр Лукашенко быў не падобны на старую эліту, як і не падобны на старую эліту украінскую цяпер Владимир Зеленскі. Ці хаця б якія паралелі можна правесці паміж імі? Да, безумоўно, конечно. И я думаю, что вот то, про что Наталка сказала, это галоўная как бы фишка, что называется, Зеленского. И схема прикладно тая. Вот есть старая элита, коррумпованная, прогнилая, дискредитованная. И я в белом фраке, вот как он вышел, так сказать. Что он говорит при этом? Як он там распавядае, что мы с Путиным напишем наши прапановы, так сказать, потым их сравним, приведем до агульного знаменальника. Это как бы насамрэч смешно. Але для выбарца это не мае ніякага значення. И мы это бачили в 94-м годзе и в Америце, бачили в 16-м годзе. Люди слухают ритм, люди слухают тембр голоса. И вот тут разлик абсолютно только на это. Вот на это незадовольнение всей этой элиты, хотя у Беларуси в этом в меньшей ступени, хотя Лукашенко на президентские выборы так само не с лесу пришел, не со своего Саугаса, а, между прочим, с парламентской трибуны, вот, а Трамп тем больше, так сказать. До речи, Зеленский то же самое. Зеленский, коли робил 95-й квартал, все казали, что такие передачи, не ведаючи всю кухню до тонкости украинской политики, немагчыма рабіць. Так что таким лохом з лесу и Зеленский не был. И коли он показал свою декларацию, то это не декларация его героя, слуга народу. Он человек, ну, олигарх не олигарх, но он человек вельмі не бедны. Вот. Але з гэтым галабародзькам цікава, это ведаеце, по Аскару Уальду. Не мастацтва адлюстроўвае жыццё, а жыццё адлюстроўвае мастацтва. Ён згуляў гэтую ролю, і роля заіграла в жыцці, у рэальнасці. Ну, і якраз пра мастацтва, увага, падарунак слухачам, чытачам і гледачам «Свабоды». Подкасты «Радио Свобода». Сами вы голите вот под пахами? Час от часу. Тому для меня это такая все еще некая политическая борьба, якую я не хочу. Слухайте падкасты «Свабоды», але я не раю паўтараць такія дзеянні ў рэальным жыцці. Мы вяртаемся да падзей ва ўкраіне. Наталка, калі мы гаворым пра сітуацыю ва ўкраіне, мы не можам не гаварыць пра Расію. Якая яе роля, умяшання, удзел у гэтай кампаніі? Вот.
ці ёсць у Расіі свой кандыдат, і нават калі яны ёсць, яны, ну, пакуль бачна, не на лідируючих пазіцыях ёсць. Якую роль цяпер Расія займає? Я не думаю, що Росія має як такого одного свого кандидата на цих виборах. І досвід, який Росія вже має зі своїми кандидатами на українських виборах, він полягає у тому, що цей кандидат обіцяє одне російським керівникам, а коли приходить і бачить реалії політичного життя в Україні після виборів, то він не виконує того, що він їм пообіцяв. Вибори в Україні Росія буде намагатися, звичайно, впливати. Про це говорять і українські, і спецслужби, і західні, і українські політики. Що Україна намагається зараз зробити? Це обмежити, наприклад, вплив через представників ОБСЄ, куди Росія хотіла послати своїх спостерігачів на виборах, тобто не буде ані прямих спостерігачів з Росії, ані в межах цієї організації. А Росія намагалася контролювати прямо результат виборів на минулих виборах, коли один із російських телеканалів навіть повідомив про те, що Дмитро Ярош, лідер партії Правий сектор виграв ці вибори, але з'ясувалося, що таким чином в результаті російської кібератаки сталося щось в Українському центральному виборчому комітеті. Отже, цих виборів, цих методів є дуже багато, особливо йдеться, власне, не стільки про те, щоб поставити свого кандидата, скільки про те, щоб пояснити українському виборцю, що ця держава є неспроможна, що нічого позитивного з того вибору, який зробили українці 5 років тому, не буде. І, власне, тоді вже на цьому тлі можна грати. А, звичайно, є і ті вже методи, які ми давно знаємо, які були випробувані на виборах і в інших країнах. Це соціальні мережі, де запускається величезна кількість ботів, які починають атакувати вже позиції тих кандидатів, які можуть призвести до якихось реальних змін. Так що цих методів є величезна кількість. Ну так і українці так само ведають про це, і в певній ступені підрихтовані до того, що от так. Українці були першим об'єктом цих маніпуляцій. Тоді, коли вже ці методи були відпрацьовані на Україні, вони почали працювати в інших країнах, і на виборах в Америці, і на референдумі в Нідерландах, і на ще одному референдумі в Великій Британії. Так що Україна була оцим полем, де це випробування проходило. А, Валера, ну от кандидати і ці кандидатки у президенти України виказувалися про Білорусь і про Лукашенко. Ці можна сказати, яких стосунків можна чекати від того чи іншого кандидата чи кандидатки у випадку обрання на найвищу посаду? Я ризикну выказать прогноз, что кто б не перамог на прэзідэнцкіх выбарах ва Украіне, не думаю, што гэта моцна паўплывае на беларуска-украінскія адносіны. Таму што ёсць некая аб'ектыўная рэальнасць, ёсць геаграфічнае, геапалітычнае становішча, і любы ўкраінскі прэзідэнт будзе зацікаўлены ў тым, каб падтрымліваць, ну, скажем так, нормальные стосунки с паўночным суседом, каб с поўначы Украине не пагражала некая вайсковая небяспека. И тому я не думаю, что вельмі моцна памяняецца нешта радыкальна. Вось, я сапраўды згоден з Юрыем, што, думаю, Лукашэнку больш зручна было б весці стасункі з Петром Парашэнкам, паколькі з іх ужо склаліся некія адносіны, ён зразумелы. Думаю таксама, што і з Юліяй Цімашэнка таксама Лукашэнка асабіста знаёмы, і думаю, што таксама моцна не памяняецца сітуацыя у адносінах. Ну, увогуле, сапраўды, вось Юра ўжо казаў, што цікава тое, што тыя прэзідэнты, якія прыйшлі да ўлады ў выніку народнай рэвалюцыі, вот з тымі прэзідэнтамі у Лукашэнка больш былі добрыя стасункі, чым з тымі, якія з'яўляліся некімі такімі прадстаўнікамі кіроўнай номенклатуры, там і Кучма, і Януковіч. Ну, это такі дзіўны парадокс, ну, але ўвогуле я думаю, што мала што памяняецца. Адно з пытанняў, якое не абмяркоўваецца на гэтых украінскіх выбарах, гэта дзяржаўны статус украінскай мовы.
А як да пытання моваў ставяцца беларусы, журналісты «Свабоды» правялі эксперымент. Спачатку задалі мінакам пытання па-расійску, пасля па-беларуску. Пра тое, якія адказы мы атрымалі ў адмысловым выпуску нашай моўнай перадачы. І беларусы павінны размаўляць на беларускай мове. Мне, например, трудно представить высшую математику на белорусском языке. Я ни одного не бачила, который размаўляе по-расейску. Я белорус тоже. Ну, белорусскую разумею, ну, долго. За поддержкой собственной родной мовы. Была идея когда-то самому разговаривать, но понял, что не смогу. Ну, как-то потерялась во времени и уже просто не возвращается. А вообще считаю, что мир движется вперед, и сохранение какой-то единой мовы, да, родной, навряд ли произойдет. Как бы это наш национальный язык. Почему нет? У нас два государственных языка, белорусский и русский. Каждый выбирает, какой ему удобнее. Хочу сказать, я тоже учился в сельской школе, и мы до 8 класса все разговаривали на белорусском. Но когда коснулось, чтобы пойти в институт, нам говорят, надо русский. А я считаю, что белорус должен разговаривать. Я могу разговаривать свободно на белорусском языке, элементарно. Так. Потому что мы белорусы. И белорусы повинны размаўляць на белорусской мове. Ну, у нас же все на русском, и вот официальный тоже русский. Национальная годность. Магчыма. Чаму толькі некаторыя, вельмі многія беларусы размаўляюць па-беларуску, просто некаторыя на дыялекце размаўляюць, хто-то на літаратурнай беларускай. Мала беларусаў, і ўвогуле я ні аднаго не бачыла, который размаўляе па-расейску. Мінімум, максимум трасянка. Все размаўляюць па-беларуску. Спасибо большое. Ну, может, кто и не понимает на белорусской мове, поэтому... Но мы общаемся на русском, на белорусском семье, поэтому понимаем и так, и так. А на белорусской мове вы что робите? Читаете, глядите, может, фильмы, что? Учим уроки с детьми на белорусской мове. Русский язык, он, по-моему, более богатый. В тех же институтах мне, например, трудно представить высшую математику на белорусском языке. Наверное, исторический мир упрощается, объединяется, унифицируется. Какая-то часть мира по-английски заговорила, другая часть мира по-русски, ну, наверное, из-за СССР и так далее. Зараз нема СССР. Чим зараз вот новое поколение белорусов размовляє на русской мове, які уже народились после развала. Для этого время надо, чтобы все там... А может, мир дальше будет унифицироваться, упрощаться. Может, мы все на английском заговорим для удобства бизнеса, да? Всего доброго. Привыкли. Як так здарилося? 70 лет все-таки. Это добре чи кепсько? Чи треба мені що робити? Закрепить на государственном уровне как-то, как когда это в 20-е, там, 30-е годы обязали всех выучить белорусский язык, чиновников. Все тогда будет. А сейчас просто привычно так. Вас задовольняє такі станції? Ви були б за те, як обов'язали чиновників? За то, як обов'язали. Дякую велике. Ну, мусить тому, що так уже повелося. Привикли до усього. Не хочу переходить на белорусскую мову. Ну, вы же размовляете на белорусском? Ну, я могу размовлять, но привычнее на русской. Я белорус тоже. Ну, белорусскую разумею, ну, долго разумею, потому что на русском все время общаюсь, вот и все. И белорусский так вот потихоньку забывается. Я считаю, что нужно надо восстанавливать все. Потому что иной раз слышишь белорусскую речь и недоумеваешь, на каком языке говорят. Потом через какое-то время догадываешься, что это белорусский. На каком языке, кто будет разговаривать, мне по барабану лично. А вы нормальные люди были. Согласны? А рыба гниет с головы. Беларусь не Украіна, ніколі ёй не стане. Але ёсць рэчы, якія ў суседзяў варта бы пераняць. Прынамсі, павагу да роднай мовы і да дэмакратыі.
Такі кантэкст тых падзеяў, пра якія мы з Наталкай Шурыкавай, Юрыем Дракахрустам і Валерам Карбалевічам думалі, спрачаліся, шукалі адказы разам.